Heino mbekanyamushumo vha i ḓiselwa nga vha GPM Media Group vha fada minyanya, dziphathi, dzimbulungo, outdoor na indoor photoshoots. Vha tshi vha ṱoḓa kha vha vha kwame kha 072 891 6963 kana vha to ya Luvhengo Complex office number 31 hanengei Ṱhohoyanḓou murahu posoni. GPM Media Group ri se tshumelo vhathuni. Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami ilondoloze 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 zungangishilana ilondoloze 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 zungangishilana dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami. Yes, ndi Mudada FM but for you for all mastermind master of radio ndi nṋe muthu RC ndo dzula murahu dza ipfi ndi bva zwino swika zwezwo musi ndi tshi basa ndi kutenda no peripera zwori vhono khou ḓiphina nga maanḓa sesa hafho vha dzula hone muthu RC zwi sina ndavha uri vha gai vha na iṅwe gai vha khou ita mini nga ndebelelo uri vhone vha thetshelesa mbekanyamushumo ndo uri ndi maṱhekeni nga maanḓa ṋamusi nga musumbuluwo ndi musumbuluwo wa dzi 5 ya ndi ṅwedzi tshimedzi 2022 ndi ṅwaha ndi ḓuvha ḽa vhuṱanu thiri October 2020 ho ndo sala miṅwedzi mivhili fhedzi uri mbo ḓi vha ri khou gumedza ṅwaha winoni muthelisi une ra vha khawo ri vha ri khou ralo dzhena kha ṅwaha wa 2021 ndi khou tenda no fhulufhela zwo ri vhone kha ṅwaha winoni hu na zwinzhi zwine vho no zwi ita na zwinzhi zwine vha nga zwi sumba uri ya ndo kona u bveledza zwithu zwo imaho nga uri ndo vha ṱanganedza nga luimbo lwo no khou bva kha muthu na Master KG ana na Mcebo ḽa ḓa ḽi tshi pfi Jerusalema. Ndi amba uri ndi maṅwe maḓingeni a huna sa ḽi ḓivhi ndi maṅwe maḓingeni a vhori ḽi ekedza ri nyadzo nga maanḓesese ndi maṅwe maḓingeni ane ḽa vhori ḽo ita zwi hule kha nḓowetshumo ya muzika vha tshimbila zwa uri ḓinge ḽinoni muthu Chelsea ndi ḓinga ḽine ḽa vhori ḽo ḓo swikela hanefha ḽine ḽa dzhena kha 100 million views kha YouTube channel kana ndi ri kha YouTube. Ndi khou amba uri ndi zwithu zwine a zwi vhori a zwi ngo to leluwa muthu Chelsea ndi zwithu zwine zwi ngo vhori a zwi ngo to leluwa na luthihi fhedzi muthu Chelsea ndi kutenda ni fhulefhedza uri vhona khou ḓiphina nga maanḓesese kha vha rambe munibe kha vha rambe maki kha vha rambe mufuno wavho kha vha rambe ene ene vha vhona ungari vha nga ramba ene vha mu vhudza uri mbekanyamushumo miyani vha tshi ngo ri doba khavhe kha YouTube channel ya vhoriṋe ine ya ri Mutale FM ngeno Instagram, Twitter khathihi na Facebook hoṱhe ya vhodi Mutale FM website ya vhoriṋe ri www.mutalefm.org kana .org. Ndi khou amba uri kha vha ḓo ramba mani muthetshedzi kha vha ḓo ramba zwi itese kha ri thome ri fhire nga fhano muthetshedzi vhuya fhedzi ri vha ri khou rendesa phanḓa na mbekanyamushumo ri tshi khou ralo amba na vhaṅwe vha vhaeni vhe ra vha dzudzanyela vhone thiri. Ndi tshiḽa tshifhinga hafhu ro vha ro zwi guma kale u tou dzula ra somola zwianwani. Granger Chillers 2020 edition with Chef TG Swans, Mo Big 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 Makone. Ndi 26 December 2020. Ri dzhena hayani Farm Lodge Limpopo hafha ndi Limu ro zwi thoma Gauteng ndi u bva nga 12 ya masiari u swikela zwezwo arali vha tshi tama vha tshipiḓa tsha mushumo uyu vha badela 200 rand yo katela u dzhena zwiḽiwa dzi soft drinks. Bia vha ḓana dzavho u ḓivha zwinzhi nga mbadelo kha vha kwame Chef TG Shanks kha 063 732 1591 ndi WhatsApp kana vha founela 067 009 1969. Kha vha dalela kha siaṱari ḽa Facebook vha ri Chef TG Shanks, TG Shanks. Instagram ndi Chef TG Shanks. Kha vha vhe tshipiḓa tsha Granger Chillers 2020 edition with Chef TG Shanks. Mubike makone. Vha GPM Media Group vho zwi dovha hafhu. Ihina hafha ri khou amba nga lwendo lwa vhufuna na u zwingumu hai vhone khou tou kombetshedza ni na ṅwaha ri dzhena The Farm Boutique Guest House nga dzi 30 dza November u vhuya swika nga ḽa u thoma ḽa Nyendavhusiku 2020. Kha vha dobe luṱingo hu tshe zwino vha founele 072 891 6963 kana 076 718 9682 vha boke tshipeisi vha wele kha vhofunani vha fumi vhane vha ḓo ṱuwa na vha GPM Media Group. Vha dzhiele nzhele zwa uri hu ḓo bambeliwa, hu ḓo ḽiwa, hu ḓo nwiwa, hu ḓo gwetshiwa na zwinepe zwa mahala wethu. GPM Media Group ri isa tshumelo vhathuni. A vho ḓivha matsheloni avho ḓi nga maanḓesesa muthu hanefho ni vhaṅwe vhane vha nga vhe hone hezwi zwine nda vhori vha gai vha na nnyi wa gai vha khou ita mini ḽa ndamele uri vho thetshelesa mbeke mushumo ya amba ṱhakheni nga maanḓa ndi morning boat hanefha kha Mutala FM vha ḓo zwombela zwone mbeke mushumo ndi mbeke mushumo ine ya vhori yo lambedzwa lwa tshiofisi nga vha GPM Media Group ndi vhafodi vhane vha vhori vho pfumbudzwa nga maanḓesesa ndi u bva hafhaḽani Luvengo complex ndi Thohoyandou hafhaḽani office number 31 zwenezwo vha tshi vho ṱoḓa kha vha vha kwame kha 071 kana ndi ri 072 891 6963 ndi 072 891 6963. Nṋe ndi Pfumi Mastermind, ndi master wa radio ndo dzula murahu kudza ipfi ndubwa zwino swika zwezwo musi ndi tshi basa ndipho ndipho ndi vhanga khou thetshelesa vhe hone kha vha ḓipfe vha wanṱha nga maanḓesesa mutshitshilisi kha vha rembe muneiba kha vha rembe muhura makhi vha mu vhudza uri lambeke mushumo i ralo i muyani nahone i khou ralo ṱhoṱhela fhedzi mutshitshilisi mbeke mushumo i sathu swika magumoni ndo vha ndi vha fhulufhelisa uri ndi ḓo vhuya na muṅwe wa dzi contest kana ndi ri na muṅwe wa vhuraru nako ene ya vhori u khou ita zwi nga maanḓa zwi tshi ḓa kha nḓo tshuma ine ya vhori ndi ya vhuraru nako na zwino ndo vha hone muyani hafho nda ndo vha fhulufhedzisa uri ndi ḓo amba na ene Naomi Mabeka ndi a thi ḓivhi uri ndi Mabeka kana ndi Mabeka na ndi amba uri dzinyambonyambo dzino ndi mthetshelesi a si dza nnyi na nnyi dzinyambonyambo a si dza nnyi na nnyi riṋe ri ḓi ḓivhela tshivenḓa tsha hanefha tshikamuroho venḓa ḽi sala dziṅwana na nḓala fhedzi ya mthetshelesi u hone muyani Naomi Mabeka kana Naomi Mabeka ndi khou mu ṱanganedza kha mbekanyamushumo Makhadzi wa Vhana hu rini? Hai ndi takala nga maanḓa khamusi ri nga thoma ngo fhirisana hafhanoni na tshifani tshawe ndi mini ndi Mabeka kana ndi Mabeka? Ndi Mabeka. Ya muthetshelesi nda ndo zwi amba nga nḓila yone ndo vha ndo zwi amba nga nḓila yone u ḓi to khakhisea fhaḽa na fhaḽa fhedzi ri khou livhuwa ho kona u vha hone muyani na riṋe Naomi Mabeka thiri. Khamusi a nga thoma nga uri ṱalutshedza hafhanoni ro vhudziwa nga vhadzudzanyi vha mabambiri hafhanoni uri Naomi Mabeka ndi muṅwe wa vhathu vhane vha vhori vha khou ita zwa vhuralunako kana vha khou dzhenelela competition ya vhuralunako hanefho ndi hune ri ḓo ita uri ri fara naye nyambedzano ri vhe ri kha rolo u ḓivha zwinzhi zwinzhi nga haye competition ino ḓivhea sa Express South Africa 2020 ndo zwi vhuisa zwone musi kana ndi Empress South Africa 2020 ndo zwi vhuisa zwone musi Naomi. Empress South Africa. Okay. Okay. U khou ita tshikhauwa u khou ita tshikhauwa makhadzi wa vhana u khou ita tshikhauwa khamusi a nga to sendela zwavhuḓi ra tea fhethu hune a kona u pfala zwavhuḓi makhadzi wa vhana. Okay, Empress South Africa ine online, the largest and longest video online. Hai muthetshelesi zwi tonga ri zwi khou ita kha vha ri nambe ri mutevhele nga heinoni nḓila Naomi Mabeka hai u khou ḓa tshi khou tumuwa nga maanḓesesa u khou ḓa khou tumuwa ndi nambe ndi mutevhele ngei nḓila vho fara ngo ralo thiri. Nda zwino tonga ndo no mu wana Naomi Mabeka nda ndi khou ralo u mu tumula tumula kana network i khou ralo u mu tumula tumula Naomi u khou ḓi kona u mpfa musi makhadzi wa vhana. Ya u khou kona u pfala zwavhuḓi o vha tshi khou ḓi ṱalutshedza kha ise phanḓa makhadzi wa vhana. Okay. Empress South Africa is the largest and longest beauty pageant with brains and people's. If you are online. Musi no no vha kha finalist na kona vha kha stage, yo itiwa i khou ṱoḓa u empowera vhafumakadzi kha ḽifhasi ḽoṱhe. I khou nyaga u vha funza leadership and success. Zwine zwa khou tamba fhedzi uri hafhanoni ri khou amba na murangaphanḓa wa matshelo musi. Nga tshivhili tsha Mudzimu zwi nga vha zwo ralo. Ya, ndi khou takalela uri u khou rangisa vhone vhaṋe mukalahanga dzavho phanḓa, ndi amba vho Yehova. Ndi zwavhuḓi nga maanḓesesa, fhedzi ri nga tama ḓivha mane ndi zwifhio zwa mu itisaho uri na mathomoni a vhe na dzangalelo ḽo ṱoḓa u dzhenelela mafhungo a vhoralunako u bva tshi tshetsho, arali khamusi zwi na tshifhinga o zwi dzhenelela izwo zwithu makhadzi wa vhana. Ndo ḓo tou dzhenelela ngauri ndo sedza uri hune nda bva hone a huna vhathu vhanzhi vhane vha dzhiela phanḓa hezwi zwithu zwa vhoralunako. Vha zwi humbula unga zwi itiwa nga vhathu vha vhaḽa vhane vha vha khou rengisa muvhili, vhane a vha ḓivhi zwine vha ita. Zwino nda vhona uri ndi tea u vha tsumbo kha vhana vhane vha ḓo aluwa vha tshi khou nndavhelesa. Ḽi khou pfala, fhedzi u tshi nga nyango ḓivha vhunzhi ha vhathu vhane vha vho dzhenelela dzi competition kana vha hanefho hune vha vha hone vha ya fhedza vha tshi khou amba uri ndi vhe ndi swike hafha mugedegede ndi ene o nṱuṱuwedzaho nga maanḓa uri ndi ḓi wane ndi hafho kana ndi vhe na fhulufhelo kha nṋe muṋe. Sa tsumbo, Mastermind Master of Radio, uri a ḓi wane a tshi khou funesa radio kana a ḓi wane na lutamo lwa radio ndi zwo itiswa nga khonani yawe ene a ḓivhesa Golden Voice kana G Voice wa Ṋekhumbe. Fhedzi ro sedza kha Naomi, ndi nnyi o mu ṱuṱuwedzaho nga maanḓa uri a ḓi wane a hune a vha hone kha zwa vhoralunako makhadzi wa vhana? Muthu ane a nṱuṱuwedzesa, ndo ṱuṱuwedzesiwa musi wana a shuma na South Africa, nga maanḓa a tshi na Makhadzi wa vhana, u khou ita zwo a khou khauwa, khamusi a nga isa phanḓa zwino. Okay, musi a tshi wina Miss South Africa, nda kona u vhona zwori okay, muthu muṅwe na muṅwe, a zwi na ngori ni na khaladze ya lukanda, ni nga dzhenelela zwithu zwiṅwe na zwiṅwe zwa vhoralunako na kunda. Ḽi khou pfala, khamusi muṅwe muswa nga ngei nnḓa kana muṅwe muthu nga ngei nnḓa Naomi a nga vha khou tama uri a mu vothele, a nga vha khou tama uri a mu ite uri a wine kana a mu tamele mashudu uri a wine, fhedzi uri hu vhuye hu swike hune pfhi Naomi o wena kana o wela kha vhuimo ha u thoma, hu funa ho itea mini afho fhethu, makhadzi wa vhana? Okay. Vha tea u shumisa uri Naomi, Naomi is NAOMI, to 35334. Kha zwi dovholose. Vha shumisela uri Naomi to 35334. Naomi, ndi khou tenda no fhulufhela zwa uri competition ndi ḓo tshimbila zwavhuḓi nga maanḓa nahone zwi ḓo ralo munakela thiri. Fhedzi a sa ri ṱuwa, kha vhathu vhane vha nga tama mu tovhelela kha dzi social media dzawe, nga khamusi kha dzi Facebook, Instagram khathihi na dzi Twitter, u wanala gai makhadzi wa vhana, kana u wanala kha dzi handles dzifhio? Kha Instagram ndi Naomi Mesa 2020, kha Facebook ndi Naomi Mabveka, ndi Facebook page ya Naomi Mabveka. Ndi khou pfela nga maanḓa. Zwo tou fhedzisela fhedzi, ri khou ḓivha kha level 1 ya COVID-19, ṋamusi ndi ḓuvha ḽa 192 ri kha lockdown fhano kha shango ḽashu ḽa Afrika Tshipembe. Ndi afhio maipfi ane a nga sia na vhana vha mukala, kana ndi afhio maipfi ane a nga ralo u a sia na tshitshavha tsha Afrika Tshipembe, Naomi? Ndi nga vha sia uri a vha ise phanḓa na u ḓiṱhogomela. Yeah. A ri mini? U khou tumuwa makhadzi wa vhana. Yeah. A tshi khou ḓi tumuwa na ndi si tsha mupfa, o vho ri mini? Vha tshi vha khou tevhedzela mulayo ane vho president vho ri fha wone zwo tevhedzela. No, ḽi khou pfala nga maanḓesesa, nahone nṋe ndo livhuwa tshifhinga tshawe makhadzi wa vhana Naomi Mabeka. Ndi khou tenda no fhulufhela zwo ri zwi ḓo munakela nahone vhathetshelesi vha ḓo ralo mu vothela thiri. Ndo livhuwa. Ndo livhuwa tshifhinga tshawe. Khezwo muthu tshithu zwi pfa nda ndi khou amba nene ndi makhadzi wa vhana, ndi Naomi Mabeka, ndi vhaṅwe vha vhoralunako vhane vha vhori vha ralo dzhenelela dzi competition dza vhoralunako. Ndi amba uri ndi dzi competition dzine dzi dzhenelwa nga vhoralunako muthu ya vhuya pfhi beauty contest, vha zwi pfa zwori a si mafhungo a sokou tou dzhenelela, ndi mafhungo o dzhenelela arali u beauty, ndi mafhungo o dzhenelela arali u beauty mthetshelesi. Zwenezwo zwi ṱoḓa vhathu vhane vha vhori ndi vhoralunako, nahone ri khou tenda no fhulufhela zwori zwi ḓo tshimbila nga nḓila yo uri ndi yeneyo. Fhedzi mthetshelesi yo tshimbila ngo ralo mbekanyamushumo ṋamusi nga musumbulowo wa manakanaka. Kha ri dovhe ri ṱangane hafho matshelo nga ḽavhuvhili ḽa manakanaka. Thi vha sivha vhoṱhe, ndi khou vha sia na luimbo lwo no khou bva kha vha Dokotela Colbert Mukwevho, vha ri ngwani wapo ndo enda thi ri nala dza vhathu. Yeah, the ras with this Mickey Mouse freedom, where a slave remain a slave and a master remain the master, yo. Wengwani wapo, umune wa mavu. Iwe ngwani wapo, umune wa shango. Iwe ngwani wapo, umtumbuka tsikoni. Iwe ngwani wapo, ukotambula. Ndo dzula nda lavhelesa, nda fhedza nda zwi vhona, vhupano hayani zwithu a zwa thuluge. Huno ndo ḓo vhudzisa uri o livha ngafhi, vha soko galikanya. Ndo dzula nda lavhelesa, nda fhedza nda zwi ḓivha uri zwithu a zwa thuluga. Huno ndo ḓo vhudzisa huna ro livha ngafhi, ndi soko galikanywa. Iwe ngwani wapo, umune wa shango. Iwe ngwani wapo, umune wa mavu. Iwe ngwani wapo, umtumbuka tsikoni. Iwe ngwani wapo, umune wa shango. Vhabva nnḓa vha ḽa mapfura, vha tshi suvha vha tsa vha tshi gonya, nṋwi ni khou vhuvhutwa nga phepho. Vhana vhavho vha ḽa mapfura, vha tamba dziphakhani, kani tshavho ndi gwengwelele na delele. Vhabva nnḓa vha ḽa mapfura, vha tsa vha tshi gonya, inwi ni khou gotshiwa nga ḓuvha. Vhana vhano a vha na zwikolo, a huna zwibadela, ni ḓi zwi ḓo luga. Iwe ngwani wapo, umune wa mavu. Iwe ngwani wapo, umune wa shango. Iwe ngwani. Hino mbekanyamushumo vho vha vho i ḓiselwa nga vha GPM Media Group, vhone vhafodi vho pfumbudzwaho nahone vha re na tshipirioni. Kha vha vha kwame kha 072 891 6963. GPM Media Group, ri isa tshumelo vhathuni.